Nührü apüm te Tsingrangbarü amüi salam siu chajüre, ko nührü apüm künyangsehnü hiba tokchila zinungba nührü apüm khyang khyüchore. And not forgetting, I would like to extend a special welcome to our minister, Mr. Kaslo. Hütsü du mah ba, Miss, ihsa yo engineer Sao, who will be exhorting us today. Thank you for your presence. Nührü zicho kula ihsa hiba tokchi ala alange tsalungba alungge müla lile. Ko not forgetting ihsa chinge first time hiba lithro la zero la likhang nührü sü künyangsehnü khyüchore. Nührü hiba lithro la zinü ko hiba program la nührü zicho kula ihsa program hi amüwanung thsale kula alungdi yutsi müla lile ihsa apümnü kangki la bang khüdu thsanü lümlong yutsi khüdu thsanü hiba program kyonü bachoku ihsa apüm amüwanung nungba nina mütozah ihsanü kangki la bang nungba kichinü müdesore. Hallelujah. Akudeba Abüdongba, nü khyang anengse, atichi, amüla charünung lahi. Ihrü Sangtamrü, hichinglong kihkulong liba, azikeh thsanyi, Tsingrangba-nü ihrü müpehjüba, shikhe apümla, ihrü tsüta ihrü chungcha phamüling apümla nünü, ro du ro lanü rocho, nü Tsingrangba khyang anengse atichi amüla chare. Chünyelasü, mübünyanya tsüsi tsade müchang, azarü azirü apüm, hiba amüsa ta kapu ki zeronü, nü mübünungba, nunglanü, Abüdongba, nü te mükukede. Anyang ye sürokeh apüm thsalebe hütsü kyo ko de sürong ngai. Tangi hiba hila tsü, you have to work on it. Nguchipe du, nguchi hütsü tsü atsa chürong ngai. That ministry will be fruitful only when you work on it. Münguchi khangle müchürong. Ta ihsa akang la tsü, khüta atsa nguchinung hütsü tsü, we have to learn it. Ihsanü nguchi atsa thsanungle, we have to give our time. Ihsa pekha chünung tsütale. Ihsa müküpnü nguchinung tsütale. Ihsanü kode müküpnü müko nguchinung, nguchi atsa tsü thsanung tsü müchürong. Anybody who wants to prosper in life or in his marriage, they have to work. Pekha chünung tsütale, nguchinung tsütale. Without work, nothing will come out. The Bible says, "Learn to do well." Adüzü tsü shikanung tsütarübai. Khüta atsa nguchinung tsü müdhenung tsütarübai. Hita khangle ihsa tsü, we can do well. We can do anything. Tangi hütsüba atsa nguchinung shulüm tsü ihsa tsü müdhenung tsütarübai. Like electric bulb khüdu connection thsanung. Hütsü tsü ihsa tsü khüta connection thsaro, khüta positive, negative, anyi tsü join thsaro, ko hütsü tsü bulb tsü tusoro, hütsü müdhenung tsütarübai. We have to learn that one. Hütsü technique tsü shikanungba tsü atsalang khüdu lile. Hütsünü Bible yula yoba tsü, we have to learn to do well. Khode ihsanü hütsü müshikanung, hütsüta atsa tsü müchürore ko yore. Hila 2004, Abüdongba-nü hita yu khüdu hita yoko. Ihnü Sangtamrünü trahba ihnü yuchiko. Ko ihnü nührü shutsü ihnü timüsuchanung. I'm going to raise up thy people. Because I heard the cries of the Sangtam people. 2004 la Abüdongba-nü hütsüta ite yoko. Ta hütsü 2004 khalang ihsa yucho tsü azikehba tsü adrong thsaronü lile. Still, fulfill 100% ihsa yucho la müroh-i. Hütsü tu nengdang müroro. Hiba tsü ihsanü thali Bible yo principle la ting müdhekangle. Abüdongba-nü khüta Moses te yocho. I heard the cries of my people. Israelrüti trahba ihnü yuchiko. Tsingrangba-nü ihsa langnürüti akang müwajüng. Ihsa Sangtamrü limih la Christianity yutsiro choba kang tsimong lang thsako. Yusla shimkhung dikehcho kang nyere ko münga mong lang thsarübai. Ko ihsa USBTC kyonü rochoba chenge dinü sangreba khüduba khyarüba lile. Kang hitoi ihsa Sangtamrüti, khizarüti, turüti, azazi, yutsirütinü ihrü Sangtamrü limih la sü akhya müdhe, sitsa müdhe atsa, doctor, PhD atsa, kungchoro songbo ihsanü dangkhidangnang iko. Tsingrangba-nü ihsa dangkhidangnang lalingcho müdhe tsü, kang akhi kya khatala, PhD thümrü, D.Min thümrü, doctorate khirü atsa kungchoro socho nengdang, Tsingrangba khyang anengse jüre. Mütozah chanyang ihsa yola, tungde tsü, aning asang throchehnü, ihsa atümung nengla, USBTC konü, Sangtamrü nengla, anengse jüre, Doctor Alam Sangtam PhD thümko, Doctor Auchuba D.Min thümko, Doctor Lungri D.Min thümko, arüh khyang, ihsa USBTC, ashimükhung konü, ihsa atümung nengla, achibi khüdu rungnüm jünü lile, achibi la ita khanü lile, ihnü achibi ita khimüchire. United Sangtam Baptist Theological Conference, yanglih, Biong Lungkyung, nü tingke, Khrista la khüdu. Achibi, hiba achibi, Doctor Alam Sangtam-nü, Tsingrangba yurü khiba, lümlong yangchiba la, South Korea lanü PhD degree atsa ngu, USBT khyang anengse, uthri atsa yurü jücho nengla, USBTC nü künyangcho, amüdhe tsü jüre. Ikyonü, Doctor Lungri kangsa, ko Doctor Auchuba, anye tingka sa tsüta, achibi la thra jünü lile, hiba achibi arüh khyang la biyo jünung-e, atsü cha la kena desü, hiba achibi yola, ihsa Sangtamrü, mo khüdu khüdu rungnüm jünü lile, hiba no-i, tue ko arüh khyang jüro ko, nührünü lümnung kohle, hiba no jüba taza, akhiba lümnung la, khüta arüh, itsü no ako liro, atsü no ko chokyonü, mütozah ihsa arüh sitsa müdhe, lümnung la, ako ngu beku tsi konü, atsüba no yola, hiba achibi rungnüm jünü lile, ihnü arüh, ihsa atümungnü, atsa ngu yonü linung kohle, atsü ko bekhyah tsinye, arüh sang khüdu khüdu tsikehnung-e, khüta nang tsü, khürü müro chiba likhang, lithro la khyoti, khürünü roba, arüh nengdang khyücho khyüchonung tsingdhingre. Akhudiba, Doctor Alam Sangtam. Anyüla, Doctor Auchuba. Doctor Lungri. Abüdongba Jisu Khrista amüi salam amüla hirore. Ihsa Sangtam Baptist Lithro Dimapur Pastor nü nüba mongkhong dikehrüti ko lithro padirüti, yutsirüti, nührü yutsi ngude, yutsi tsü nguchikhu mishade. Yuspla lithroti Sangtam yutsirüti nengdang akyangchiba challenge amüla khüdu epü nyichire. Hiba kang ihsa lithronü, ihsa Sangtamrü du mah ta limih mükyah papa nengdang conference ti amülala chehchochoba. Hi ihsa Dimapur Sangtam lithro kuthsi liba tsü mah ta yutsi lichonü. Tsingrangba jingte, Tsingrangba jingte yutsi tsü tirü lichonü. Akyangchiba Sangtamrü nengdang amüwanung khüdu ko nührü te künyangchoba. Yuspla nü nührü khyang Tsingrangba nengla kose jüre tunüo you have done thus far. Hita shinürünü nguchi amüla nguchiko nührü te künyangre. Amübükuh la yanglih yangthsarüti, Nagarü ta michah thsachorüti, adirüti, likhümlongrüti, hila desü missionary ti sü pümle, local lithro la pastor, women pastor, youth pastor ti, North East India la missionary ti, mainland India la missionary ti, overseas missionary ti ihsa Sangtamrüti la parünü müdhenung thsa chüroba. Nührü apüm yanü ko alaa thsa tsuzarüti ade khütoi khiyaro esteemed theological students. Nührü apüm te Abüdongba Jisu Khrista amüi salam anyübili chomüchire. Chinglang hi Tsingrangba mübünungba hiba müsakuh la shibülung roba. Ihsa apüm amüwanung nguba ihsa shisho tsinungba ihsa dangkhidangnang thsanung. Tsingrangba yuyang müroide. Ihsa USBTC hi tikehcho chakangnü exactly kang yere bisare. On and off kang nyümong aichinü kyacho kyaki kyaroba session tsü sangreba khüduba. Ta tikehba tsü kang yere. Hütsüeko 1982 kang Longkhim Town Baptist Lithro la ihrü nyitsarü thüre tukoshi. Apüm yola ih achangba. Hila langnürü Reverend Tsangkhuchu pümle, langnürü Reverend Lima pümle nyüthela nya. Ko adesü aparty, ade azi party in aning müdang kangre, ta ihrü apüm. Liko hütsü yola ih achangba thsanü 1982 kang mecho cha ihsa asürü langnürü L Yangrünü Sangtam Theological Fellowship pü tikehcho. Sangtam Theological Fellowship pü tikehchonü hütsüba session lanü adela USTC pü tsinung, United Sangtam Theological Conference pü tsinung pü bichinü roba kang münga thüro pe kulang. Adela alimih kinyübong ba tsarü tsü distinctly ihsa USB tsü laginü Baptist Theological Conference pü tsishi rochoba. Kang adela pisanü hi yere rore. Tsingrangba tsü, Tsingrangba tsü nyümünung, ko abi achomang tsü penü müyochiba. Hütsüeko chingi, ih chahnü dikehba, ashiba chahnü dikehba, changba changdora apüm tsü, we are still a theological students. Hütsüeko ihsa apüm Tsingrang yurü nyichorüti tu lile unending learning. Hütsüeko hi nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre. Tangi academic yo position la. Tsuzarüti, phalirüti nührü khütoi, jingki baba, amichahba jingki la thimüsunü. DTh roh-i, PhD roh-i, D.Mins roh-i, nührü nguba liro. Müküpnü Tsingrangba tikehnungba hütsü USBLA yo akyangchiba, ko USBLA yo aspirations alongdiba tsü hütsü lile. 2005 kang ihsa Dimapur lithro la USTC licho chünye hinü anyepiu lire. Hütsüsü exactly 2005 kang May 13 to 15. Nührünü ala clarity müdeng yala record la ting hütsüla zinung. Ta iyo memory khud ni yoruba de. Hütsüeko hütsütadesü Tsingrang yurü khürü changta liko. Hitadesü nyitsarü adrong. Ko lithronü khütang langyenü longyepnü chehchochoba. Chünye hinü anyi piu adesü USTC or USBTC chehchore. Nührü apüm te ko müyurü apüm te künyangre. Sangtamrü liba lithroti adrongba la USBTC khyako. Kiphire town la khyako, Phelongrü la khyako, Sangrüp la khyako, Kisedong la khyako, Amahator la khyako, New Longmatra village la khyako, Longmatra town la khyako, Kiphire village la khyako, Tuensang la khyako, Kohima la khyako, Longkhim la khyako, Chari town la khyako, Lirise la khyako, Angamba la khyako, Phire hi la khyako, kang adesü Char village la khyako, cho, Mokokchung town la sü khyako. Ko ade ihsa le hi anyi piu rotation ro hita roba tsü. Ihsa Sangtamrü Theological Conference. Hita shi chingkiba la Tsingrangba-nü nürode, Tsingrangba khyang anengse jüre. 1997 kang, Kiphire village la USBTC, hütsütade USTC tsiko conference lide, nyitsarü thanyang oshi shibülung ko, anyi müyanung trong shibülung ko ba anbü kya, müyurünü, ko lithronü, hitoi angba kihchinü liba. Suro khüdu mii mütohko. Hitade ihnü paper presentation khüdu jüchoba. The concept of theological education, special reference to Sangtam churches. The concept or the need of theological education in Sangtam, under Sangtam USBLA churches. USBLA lithro bugi, Tsingrang yurü khiba yo anyichiba amüdhe ko hütsüba tsü lithro te khüta relate thsanung ko yode ihnü institution papa, Senate of Serampore University, Asian Theological Accreditation, kang independent theological institutions refer thsanü paper present thsade. Nyitsarü adrongnü, they had a very wrong notion, apprehension khüdu licho. Kang ihrü la, nührü khiba la mükhirtsü ihrü khiba hi amii müliang ko khütang discouraging, ite tsungdede. Ihnü thre itso. Hütsütang mah. Wherever you study, nü khüde tu theological students ko theological institution la khingesü, be strong to your commitment. Tsingrangba te achingki ita. Ko nü yo anba achingki ita. Ko nünü parünü khütang mütsaba, parünü acknowledge mütsaba, recognize mütsaba college la sü khinge. Nü yo commitment ko, nü yo dedication ko, nü yo consecration ko, nünü khinoi ba thongcheba la khikhalang Bible li mah do. Bible ko nü yo anba athonguba la nünü hütsüla tsinung. India la institution atsaiba, university atsaiba tsüla ihnü khinge. Nü yo commitment tsü fluctuate thsakhang, unstable thsakhang, Tsingrangba jingte khümkhüm mülikhang, no meaning. Hütsüeko institutions mah ta your commitment, your personal relation with Christ and with your Bible. Hütsüla nü akang tsükhangla, nü nengdang müwanung mah do. Hütsüeko chünye, tsuzarüti, chünye mii nyitsarü hitoi lirübai. Nyitsarü tsimünga tharoi rübai, nyitsarü ahimü tongrübai, hütsüeko. Chünye ihsa lithro, the church today we are in, theological institution we are in, and me or we as a plus person. Theological institution, church. Ko hütsüka la tsü sao, ne. Chünye ihsa nyichonungba tsü point asang de. What is theological education? What is church and who is to be preaching? Sünü loba ba tsü rikinung. Institution, lithro ko loba rirü adrongde tsü hütsü. Bekhyah khüdula, kang mükyaushi khutsiko, thrizarü khüdunü. Theology khiko, BTh khiko, ko ide ima. Iyo theology khiba hila amii mühle. Ihnü theology khütang müsicho khiko, ko ihnü tsüba local ministry, church ministry la tsü, ihnü khiba iyo alongdi iyo aspirations and my learnings. Apüm tsü ihnü hütsüla yo nyerübai, but that doesn't click. Hütsüba tsü mütikehchirübai. Tsü khütang cho, khütang nungde, ihnü yu khüdu nyi yo nyiba tsü negative sense mah ta constructive language. We are misfit. Misfit. Misfit in a sense, drop out derüba mah. Mahkhang tsü negative language la mükhen, ita ihsanü positive ko constructive language la khenung. Because we are misfit, meaning we don't know how to fit with the people. Yu nyichoba tsü müyurü khyang wüba, yangla, lithro la wüba ihnü chaba tsü, I don't communicate properly. I don't apply my application to the congregation, my application to the few, my application to the elderly people, my application to the younger lots, and my application to the believers. Hütsüba tsü ihnü properly fit müthsachonü, I am called misfit. Ihnü hütsü, ihnü la hütsüta tsire. Hütsüba tsü how do we communicate or how do we apply? Hütsü la apüm tsü do's and don'ts ihnü apüm chenglang yonung mühle. Tunüo chenglang hi mixture of people. Theological students izin ihsa theology khirüti. Ko lay people, Tsingrangba yurü mükhinge sü, Tsingrangba chah yutsirüti, yutsirü ashiblong la adrong la pümle. Hütsüeko yo language ba tsü, theological language müsang ta believers language la ihnü communicate thsanyere. Hütsüeko ihsa apümnü bekhyah kikya dangkhidangnang pümsohnyere. Yukya khüdu dangkhidangnangnung. Akohbong Tsingrangba. Hiba Palu chah yaba yutsirüti nü amüsa yu khüdu chomüchinung mükapte. Tsingrangba nü ihrü yola zing ko nünü müwajüngba dangkhidangnangre uwa nü lümthsang. Amen. Tsingrang yurü yangchiba ko lithro kala atuka riki chaba. Paper present thsare nünü page mükya present thsanü ihnü hila. Paper present thsare la. Tange paper form lanü mah ta yutsiba yo is a faith venture. Is a believing venture lanü hütsüba tsü ihnü nührü te communicate thsanyere. Theological institution is a place where we learn or we study the art or the science of the knowledge or the plan and the vision of God. Tsingrangba-nü ihsa khyang chaba, nyitsarünü külüpchichoba, nyitsarünü thichichoba, studies yo, lesson yo tue. Tangi institution is a place where we prepared ourselves to serve God in our future ministry. Theological institution, Bible institution, seminary, hiri apüm tsü secular pa lile ta, we are distinctly called. Ihsa tsü pa tsü hila wünung, hütsüla khinung, hütsüba la nyichonung, dangkhidangnang müsi thsaba mii nyichonung, Tsingrang yurü khinung ko hütsüba tsü, hütsüba khiba technicality, hütsü khiba practically I have to apply. Ko hütsüba application thsaba nyitsarüba te tsü the one who is preaching the gap. Lithro ko institution anyikala Tsingrang yurü müchikehjüba dikehba te tsü preach lobari kihjürü ko ihsanü hütsüba tsü khikyanü nyichingere. 1997 ka ihnü paper present thsacholanü ihnü statement akhikya khingere nührünü müsichonü mahkhang la nührünü mümüdhoba nyinü pümnyere. Bible athonguba yurü. Theological institution yo Bible athonguba yurü la. Theological education, theological training, mahkhang theological college pü amüsa Bible la yonü mülinung. Bible la theological institution, theological seminary, theological college pü hütsü tsü yonü mülinung. Hütsü atsitsa nührünü hütsü khüdu yising songere. Tunüo hi chenge ata ihsa shangsi la theology yangchi khiba yuzi lile. Ko hiba tsü mümüdheba adrongbi tsingyurünü Jisu mono ko riwürüti theology mükhinge arühnü tsingyuchi choeba chonü arühnü chenge nyitsarütinü chore. Ta ade ihnü khiba hiba language ba tsü way back 25 years yo language yoruba ko. So 1997, hütsüba yo language, Sangtam yu nyesü, hütsüba yo concept yo ihnü ade nührü te hütsüba khiyore. Ade ihnü yoba tsü, after 25 years, hütsüba tsü nüte application müthsanung kohle. Hütsüeko hütsü nührü khyang anyichisohba. Lithro tikehnung ko tsingyunung shulüm. Anda chiye tu thsataleba ihsa yutsirüti anyichiba ko tsingyurüti adrongnü hita chochoe. Way back 25 years back. Hütsü mükhi mümüdherü atsi phulang yu lile ko ihnü hütsüba language khüdu yoko. Ta hütsü chenge ihsa lithroti la hiba anyichiba chingki la. Hütsüba suro la ihsa mülinung. Ihsa mongkong dikehrütinü hiba anyichiba la ihsanü lithro tsü pekhunünung khütang adrongde chenge ihsa lithroti la anbe chiyedi ihnü hi yode Tsingrangba chiye kehrüti nührünü single out tasa, ta, in a wider spectrum la nyichisohnyüre. English nü charismatic, Greek yunü charis, grace, achomang, charismata, achomang chiya, hiri nengdang ala tunü chore. Ko lithro dikehba-i, tsingyuba dila, hitu tsata leba adrongnü chore. Hütsünü, adrong, theological education tsü, nyingdinü yoba rocho, khuchiba la. Ho, anbü jiyeti sü tenü adrong te lile. Tanye hi müling tsünü, chünye lithro yangthsathsaba la, tsingyuba la, ko thonguba tsü mükam kangchehre. Hütsüeko anbü jiye tsü Tsingrangba yu yangchiba khunü ala atsauba zisohre. Hi asi Bible anyichehba tsü lile, ko ihsanü hütsü nyichehnung ko ala tsü. Reverend Paul nü tsingyuba apüm tsü rocheh müdhenung atsata ko Reverend Paul yo theology ba. Pauline theology la number one. Paul as a preacher, as a lawyer. Apu akang minü, Tsingrang yurü müdheba nyitsarü ko abi tsü legal expert nyitsarü khüdu thsachoba. Ko abi tsü, abinü Bible ti chünye ihsanü thraba ti, khiba ti, apüm tsü abi university, Gamaliel yo university la abinü nyichochoba. Chünye ihsanü hütsü ihsa khi, ko ihsa khirami khüdu thsare. Ahi Bible la azikehrüti tsü the guild of the prophets, the band of prophets. Arüti tsü sü amülung, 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 arüh anyichocha khüdu licho. Jisu Khrista bekhyah institution mühle tangi abi yo anyichocha tsü synagogue. The Sermon on the Mount, the preaching on the seaside, the preaching in the sea, kitila, kiti bekhümla, akangcha synagogue la, hiri tsü abi bekhyah institution tsü hütsü khüdu licho ko hütsü anyichoba theological institution. Second point, ihnü kikyan yore. Bekhyah khüdula, theological stand, ko ihnü theological conference adrong la yonü rüshiba tsü. Hila aurüti atarüti adrong pümle, adire, thsachorü, yangle yangthsarü tsurüti mii theology khirüti tsurüti adrong likhang le künyangsere. Thank you so much. Tsünü künyangre. Bekhyah khüdu, some 10, 20 years back, Abel, anyüh chenyenya, Cain ko Abel anyüh tremüpo. Old Testament la, hütsü kyoba yusirüti chikela licho. First division pass arüti theology mükhisohcho. Second division pass arüti topper, theology mükhisohcho. Topper la rorüti theology khinung atan mah, nü la technical la engineer khinung, nü medical science khinung, nü legal la bi khinung, atsauba la competitive la wüsohba nyitsarüti adrong turünü hütsüba anyichehba. Ko engineer khinung mükohba, technical khinung mükohba, tunang alang alang IT world yo khinung mükohba, limited tsaya tsiba khinung mükohba tsuzarüti. Tsuzarüti tsü theology khisohcho. Ya, itso nü la engineer sü mükhishireko. Tunang sü müwüchireko. Nü la sü mü, nü la last option theology khisohba. Chingi khüdu. Imi hütsüba purview la ko, ihnü, I just want to give you a just short testimony. Iya, ihsa theology nyi, iya third class nyitsareko. Ihsa yunü nyi English nyi, ne third class no, ama third class language hütsü chah ku apu ya amütsa mühle. Tangi theological college la third class, second class, first class la sare. C minus, C, C plus, tamo B baduna, B minus baduna, B baduna, B plus, tamo A baduna, A minus baduna, A baduna, A plus. Hütsüroh-i category lile. Theological institution la, under Synod of Serampore la, 80 to 100 kala marks, 20 marks mühle ko, mark mühle. 80 to tsü, nü tsü 100 kede, 100 roh-i khire. Synod of Serampore la, system mülichichonü mahla. Hütsüko ihsa Sangtamrüti sü. Tsuzarüti tsü third class, third category nyitsarüti tsü theology khinungba müthehchoe. Tanya, mind you, chenge turütinü nyichehbeko, yutsirütinü nyichehko, khütang künyangre theology khinung müthehba, atsiba la. Tsuzarü, parü nyitsarü mütü, tsüsü ang, Chakhesang larü, Shümlarünü, toppers la roko mütü, laza larü khüdu. Nü du khinung dala, theology khinung. People were so surprised. Nagarü künü surprise ako mürang. Nührü paper la khiko. Kang hütsüri interview designer nü capable inung. Toppers la rorü, nü yo interest to, nü tu khinung. Expect thsa questionnaire tsünü, journalist and journalist tsünü. Tunü hi-fi, atsauba, mahkhang global level la, international level la, khinung wünung, wünung müdang wülüm kom, tange abükyü yorü. Ihnü Tsingrangba dikehnung, Tsingrangba yurü khinung. Tsingrangba-nü sir first class thsadare ko. First class thsadare ko. Second class mah, third class mah, ta first class thsadare. Tsingrangba dikehnung ta we need to be a very, very competitive person. Caliber, extra brainy thsadare ko. Ko hütsüba tsü institution nü offer thsare. Hütsüeko theological education. Theology khiba yo meaning atüzüba tsü ihsanü hütsüba tsü nyichire. Anyüuba la. Chenge. Hila ihsa theological students izenü. Izenü hütsüba purview la müronung kohle. Tange, kang thüre, kang thüre münga, kang müke bekolang ihrü zadi dashila. Khidar bebe khiye nyimen sa yardi. Pulpit la Tsingrangba yurü tsing yardi. Kang nohlüm khürla nü smart khürdi, hütsüri thimba by sheer crazy. Hütsüri nguko ihsa theology khinung ba emotion. Out of emotion la theology khiba adrong chüroko. Ko hiri thingde, hiri thingde adrong lithro khyang thraze müchishiba minü khürü nguko. Adrong lithro khyang thraze jale künyangre. Hütsüeko, theology khinung wünü in order go to the institution seminary, to institutions, to theological college. Hiba thrizamba ko laza toba tsü physical maturity, mental maturity, spiritual maturity thsadare. Chenge theological college la khirü azarü adrong ihnü observe thsare. Ala tsü ihnü OTC la, Oriental Theological College la thingrüba. Chenge ihsa tsuzarüti kang thüre müyü thsadela matric pass thsarübai. Montessori wüsonge, preschooling wüsonge sa. Da amünungba dang town la lirü zadi kang thüre thüro la la matric pass thsarübai. Ihnü kang thüre münga khyang middle ba. Kang thüre münga khide thsade thüre pass thsarübai. Thüre thüro thüre thengi thsade PU pass thsarübai. Kang thüre thengi thsade. Thüre kih thüre taku müke thsade graduate thsarübai. Ko mükeba khüdu thsadela, MA mükela post graduation mo khala, mükeba khüdu thsadela, BD khinung mükarübai. Yes, knowledge la tsü khütang smart, khütang anbala sü khütang akhüm khüm san. Tangi mentally, physically, emotionally preparatory page ba tsü, age ba tsü, time ba tsü, hütsü alüm thinung khüdu tsü hütsü. Ko hütsüba tsü khütang transitional period. Ko khütang lepcho system tsü pa, properly set up mütsachiba surola adrong. Ihsa Sangtam yo du mah ko context mah ko Nagarü context yo yorüba. Parü nyitsarü la, parü atrurü la nyitsarü dularü la, kang thüre münga thsadenü, kang thüre münga thsadenü arüh atau pijiko, arüh changchanü manage thsanü, arüh changchanü linü, arüh changchanü earn thsanü, tikinungba khinungba arüh thsa. Hütsüba suro tsü bai ta, within the context, ihsa Naga context la. Kang mükeba khüdu, kang sangreba nya sa müye, atau yinde, nga cha pem di likha mah do, ama, ihsa Dimapur la mükana linung mah do. Imi themba, imi themba da, hita do atau yola da, pemba adrong lile. Cho, khürüla mental maturity müroh-i mah thsüba minü. Khangla Tsingrangba dikehnungba, the highest call, the highest position. Nührü aparü bureaucracy la bi, political la bi, mahla tunü technocrat la bi, hütsüba tsü ignore thsarüba mah ta. Tsingrangba dikehnungba is the highest call, ko the most, the transitional people. Tsü chenge, postmodernism la, chenge ihsa Tsingrangba dikehnungba suro tsü, hütsü. Hütsünü, kang mükeba khüdu thsadela, kang mükeba nye thsadela, graduate thsaba, BA ki, BD kirba, M.Div kirba. Hütsüeko preparatory period khüdu lile. Adela tsuzarü nührü nengdang müyore. Tangi ihsa, as a theological students, preparatory period khüdu thsadare. From 20 to 25 years, you seek God's wisdom, God's plan. Tsingrangba yo lümchung khyang. Ihnü Kohima la lide, time time la dangkhidangnang prayer center la wübo. Tsingrangba chahnü atroba ching, nyümong sang, nyümong münga, nyümong tangi. Ije threlang nyi dangkhidangnang pümde. Threza lazarü khütang rorübai. Ko uncle ihrü khyang sü dangkhidangnang khyüchang, ihrü khyang sü dangkhidangnang khyüchang ba yode, category papa, papa rore. Au ninü khyüchaba khürü lile, atpa ninü khyüchaba lirübai. Khangla khürü arüh higher studies ninü khyüba khürü lirübai. Khürü graduate thsaba, post graduation khyüba, adela commission la, NPSC la, allied service la, wünung nengdang preparation nengdang, pümba adrong lirüba ko. Hütsüri tsü tsingdhingde, they were not even attained 24 years. Kang mükiba müyumi müchung eba theza lazarüti adrong thsare. Hütsünü adrongba yoba, Tsingrang yurü, Tsingrangba yusi yore dangi, be prepared. Nü ta thsasa. Until you attain your 25 years of age, or until you attain 24 years of age. Nü Tsingrangba te bekhyah pi. Ta thsasa. Don't be in a haste. Hasty decision ta kya ko nü mental preparation kya, emotional preparation kyanungba hütsü thsatare. Second, asangba la, theology khinungba institution la wünung nengdang, turünü se müdhenung thsatare. Lithro zirünü se müdhenung thsatare. Lanartinü se müdhenung thsatare. Arüh longpüreba thsa wüsohnungba mah. Tangi, atsaptsi Tsingrangba-nü tsicho müdheba, the assurance of God's call, clear understanding of God's call. Hütsüba tsü te atongde. Atarü aurü donü, substance abuse ba, alcoholic nyitsarü dong, wüba theological institution la tsü rasi khangla, abi tu tsü rasi khangla tsü la kizong, third class e ko tsüba tsü, third class offering. Kain ko Abel nyo, Kain yo offering. Aza zichoba, acho zikichoba, san amüki müde, achincha, akicha, müpüchoba. Tsingrangba-nü tari müki. Tsingrangba-nü sü top class, first class offering khingyere ko. Hütsüeko, turünü sü, ko lithronü sü müdhenungba tsü. Thrizaba ko laza to tsü preparation. Tsingrangba yo atsiba yuva ko Tsingrangba-nü tsiba tsü atongde amba. Hütsü khanang. Counseling jünung thsatare theology khinung würüti. Oba theological institution la they are the troubleshooters, troublemakers. Afürüti zilang chürore. I'm sorry, I'm very sorry to say this. Theological education lang, turüti, lithro zirüti, lang nührüti, nührüti yore. Afürü khütang zile ko, substance abuse khütang zile ko, alcoholics khütang zile ko, moral character müraseba khütang zile ko, tunüo atüunü müraseba wübo, hütsüla tusü rase khangla wü rase songrüba. Third class offering Tsingrangba-nü reject thsanung. Ko they are the ones who will be the troubleshooters, the troublemakers for the church. Church in yoba, the local church ma, the believers as a whole. Hütsüeko, theology khinung nengdang preparation sü khütang thsatare ko jünirüti. Hütsüeko akhi kyanü nührüti. Hütsü khüdu chomüchingnyerba. Ade yochoro tsü abi yo educational qualifications tsü abi mentally prepared thsaba, abinü craft thsaba lirü mülirünü. Hütsüba tsü pastor, as a pastor. Ihsa la pastor ti khütang pümle. Ta, pastor ti mii nü under duress, under compulsion la recommendation jünung chürore ko inexperience thsating ko. Ata ngutsünü atsurü tsü, atsa kangsohnyerü tsü, mahla yongkha müyongsohnyerü tsü, substance, drug mütsusohnyerü tsü, mahla amütsu tsu mütsasohnyerü tsü, moral character la tsü, mütsünshi lisohnyerü tsü, pastor ba yanglanü ba würere. Ko hütsüba pastor ba yanglanü ba wüba, itsurü theology khisohnungba, nü recommend jü. Pastor ba tsü recommend müjü khangla tu thsaro, anba müpsehre. Anba müpsehre kangre ko. Ihrü yang mii rorü mah do. Sünü yang sünung Tsingrangba te kere. Pastor recommendation müliba theological institution khiba tsü arahkheh ko. Iye special ta pastor recommendation ba tsü weightage worldwide, globally. Southeast Asia la wüng, Europe la wüng khüde thsange ES tenü la pastor yo recommendation ba tsü strong weightage aliba thsanung. Hütsüeko ihsa lithroti mii nü, yutsirü atüwa adrongnü, tai Tsingrangba khyang offering jüre. Ko tsüba tsü, hütsü suro la lirü tsü pastor ba tsü, hai. Asi kya hila alüm thinung e. To, mahla khürü nüm shi tsü wüsong, atsanü mentally, spiritually prepared thsa wüsong. Kang tsü mah ide sakhang la, hütsü mah ide amütsutsu, ade style müthiki kala, nü pastor nung nü mah, nü pastor, atüwa adrongnü hütsüba pastor ti khyang forceful, duress, chubur chosi. Jünirüti, Dimapur lithro la yore dange chenge shang la limih media, limih apüm la tsirü tsü. Chomüching, nü tsurü, Tsingrangba khyang jünungba tsü top class. Atsauba, anba la atsauba, education qualification la atsauba, ko abi sha chichem liba recommend thsa. So they are the people who are going to bridge between the church and institutions. Hütsüri tsünü loba riba tsü tsang thsanung mahla, ihnü te yoba ti tsünü loba khüta rinung. Hütsüeko ihsa anyichehba tsü hütsüla khütang thsatarere. Ashi mükongnü sü theological education nguba dikehrüti tsü atsa khengerere, atsa tu khenge, ihnü sü atsa kheng. Adela, tu department la, Tu department la sünyi hütsüba la specialize thsaba, specialist leader. Ko qualified ba tsü ihrünü mii tsütare. Ashimükong la dikehnung sü. Lithro la dikehnung sü tsü tsütare re. Institution la dikehnung sü tsü tsütare. Tsingrangba-nü müiba de la within few years time la missionary de la 10 plus ta tsireba ihsa youth plus a. Parü la kukhi khüdunü mii hütsü milang kangrü mah ba la. Ihsa within Nagaland lile, North East region la, Assam ko iya North East region la lile, mainland la lile, akang de sü overseas missionaries te lile. Chanirüti, hiri apüm tsü ihnü lümthingba ko ihsa apümnü lümthingba khüdu tsü. Hiri ti tsü Tsingrangba-nü khyanyaba ko Tsingrangba-nü tsütaba ti nyitsarüti thsanung tsüba ihnü la lümrüba. Hütsüeko theological institution, academic la sü abi proficiency abi tsü top class thsanü tsütarüba. Hütsüba nyitsarüba tsü anbela, chicham likhang la lithro la tsü arüh bichirba. Ashimükong la arüh bichirba, missionary tsü arüh bichirba, institutions ti la tsü arüh bichirba, ko hütsü arüh kang tsü mold thsarüba. Example, OTC la, lecturers ti, khürü substance abuse ajo, khütang highly qualified thsange, rokang, abinü spiritually khütang mold thsanung, morally khütang mold thsanung, character khütang mold thsanung. Ihsa lümthini. Hütsünü, hütsü adongde, hütsü khüdu ihsanü ngure. Achangkauba la ihnü yo, khüdu nge yo imba tsü life application. Life and the work of a Christian minister. Life and the work of a Christian minister. College la khide. Tsingrangba tikehnung. Nengdang, Tsingrangba rü tikehrü saying. Kehnung tsü, tuturü kehnung de tsü ta. Nü multiple, hisü, hisü. Thade tsü ihnü mii sangreo shila tharüba. Müyurü khürünü Yeremi tharüba. Along pichonü. Ihrü professor nü yore. Imdiba. Imdiba. Nühnü sangre thako. Nühnü sangre thachola. Nühnü thare tusü apply thsache khangla. Thare tusü nühnü hütsüba tsü khyachonü nühnü nguchiche khangla. You are a successful leader. And you are a successful church leader. You are a successful church minister. Thsanung. Thare tusü, thare, I bet you. Ihnü nüte yore thare tusü, nühnü tsü nguchiche khangla, nü tsü longlangchiba ko, kochiba ko, lithronü longlangba langnürü thsanung ko, thingnacho. Ihnü lang khüdu mii apply müthsachire for the past 35 years of my ministry. Kang sangreba müyü münga Tsingrangba yu nyichoba since 1981 lanü. Nyichoba rode. Hütsüba application ba tsü adrongbi mütikehchire. The humbleness of Christ. The humbleness of Christ. The self-humiliation of Christ. Hütsüba tsü ihsanü mütikehchire. Ko hütsüba tsü life application. Walk the talk. Nühnü choba tsingyuba denü your lifestyle that makes the difference. Ko hütsüba tsü khütang atongde. 2000 kang. 2000 kang Hyderabad la Baptist in a worship conference la cheucho. Ko hütsüla ihsa nyitsarü la ze ipali yangtsingli ade Jarrett Town Baptist Church la pastor thsayale. Abi mizile. Youth director la choyo yu. Ko hütsüba Hyderabad Baptist Church a amülai ko tsüla deacon tsü arüh mükyaushi. Deacon dunü. Ko tingchoba tsü, tingkala nyitsarü tsü nyekhe tsü, khüta humble. Nyekhe a tsü khüdu ngurüba ko, arüh te tsü hütsü sü. Hütsü nührü deacon ya, uniform kherüba. To every Sunday is a Lord's Supper, Abüdongba tsüdi. To know, every week tsü conversion, conversion ko Saturday nyezelen tsü Baptist cherüba. Hütsüeko nyitsarü nyekhe amüla asing khüdu tsü. Ade Lord's Supper tsü anyi mii politely serve thsarü cherüba. Hütsüeko tsü Saudi IPS officer. Direct UPS, Union Public Service Commission, IPS officer thsachoba, abi tsü deacon thsarüba, the serving the tray, serving the element, serving the cup was considered to be his highest call. Leaving aside his IPS, abi tsü DIG erüba resta de tsü. DIG thsachoba tange, abi yo concept and his understanding was, and his dedication was serving the Lord, serving the Master, serving the tray, just tray, serving the cup, just cup and element, considered to be the highest call. Aya, münye karang sri. Hütsüta shi dedicated akang cheba. He's not a theologian. Theological student nyitsarü mah, ta a layman by profession, an IPS by profession, the lawmaker, protector of the citizens. Tange abi nengdang dedication ba tsü. Khüta sho, abi akang tsü theology mükinge, iya akang hi Tsingrangba khyang jüreba abi anyichiba tsü, hütsü thsacho. Hütsünü, yutsirü anyichiba jingki khüdu tsü ihnü, ih theology ki hiba tsü pastor thsaba tsü mahba ihnü ih nengdang, hütsüla anyichoba khüdu, hütsü nguchoe. Ihsa Sangtam lithro ko ashi mükhongnü theological institution jingki te tsünü thinchi lisohnyüre. Preaching. Ihsa example OTC. Khangtro yoba tu tsünü akakema. Ta ihsa lithro la, ko ashi mükhong la, theological jingki thinchinung tsü khütang tongde. Ihnü point khüdu nyida kire. Ashi mükhong level la tikiba jingki. Limih surode pishu würo müwüro. Theological graduates khüdu, khütoi, chünye pastoral or tikiba papa la yaro, liro, ihsanü hütsüba tsü, khaiba institution lanü khiba müdheba tikehro, ihsanü how do we contribute? Ihsanü khüta atro thraze jürünü hütsü khüdu alümthinung khüdu. Ihsa ashi mükhongnü, atazanü OTC nü, yobale. OTC khangtronü yobale. Lithrotinü hütsü khüta khaiba tashila hakamro. Hütsü sü yoe balümro. Ihsanü mission ba te thapre ta nührü lithronü theological institution khüdu rata hakamba tsü mission nguchi khüdu tikehjürü mahrü to preaching ba tsü. Application ba tsü ihnü nührü te sü yonyüre. Theological education atsa ngurütinü tuepü government service ko free preachers nguchinung tu longpiro. Ihsa jangjang lümthinungba ihnü answer müjüre. Tuepü theological graduates adrongnü pastoral service la lasih müjüro. Hütsüba language sü 25 years back. Tsingrangba-nü chomongba ade Sangtamrüti theology kinü pastor, women pastor, youth pastor, different departmental leaders thsanungba longpi du yire künyangre ashi mükhongnü hütsü khütang adongde. Hütsüekong theological education nü tingki tsü. Theological education nü tingki tsü nyitsarü khüdu mold thsanung, train thsanung, upgrade thsajünung ko hütsüba tsü jünung lithro khyang. Ko hütsüba jüba tsü, hütsüba channel ba tsü preaching re. Ko hütsüba jüba tsünü hütsüba outcome ba tsü lithro ko institution ko yucho nengdang ajingcho tu thsaro. Hütsüba tsü chünye life, mostly life application. Iya kang, ikiba imüdheba tsünü müyurü khüta jingcho soro. Lithro khüta jingchoro. Hütsüba tsü chünye ihsa te challenging ba tsü lile. Hütsüeko chünye ihsa USBTC la roti nyitsarüti ihsa apüm te ihsa tside lümthinü tsinungba khüdu tsü. Ih tu institution la nyichocho. Ih khüta nyichocho. Ko ih nyichoba tsü in which department I'm fitting. Khaiba la ih expertise thsanung. Ko hütsüba tsü wü tikehba, ko hütsüba tsü ih tsü wüba tsü ih tsünü khüta rirü ta jüro, rikeh taro. Ih ETC la kihcho. ETC la kihka, ETC la join thsacho kang yere thsako. Graduate thsacho kang ye sangreba tharo thsako. Ta ade dashi, ih du mah ta shangrü müyurü khüta alumni liro. I have a soft corner for the college institution. Ih hütsülanü iya kang külüpcho, ih theological knowledge jücho, ih tikehnung lümlong ngucho, ih anbü athonguba tsüla ngucho, ih tsüla Tsingrang yurü müdhecho ko, ih tikehba ko, ihnü tikehba tsü, I am the one who is preaching. Hütsüba tikehba la tsü ihnü wü preach thsare. Ta hütsüla, what is your contribution again? Thali ade sü ihnü tu jüro, adela alumni, every institution la alumni lile. Ko hiri alumni tinü institution la kuthsi tu tsü contribution mütsire ta. Dangkhidangnang lümlong wüsü thraze jüba tsü ade mili, achangka müli mah ta. ETC is the one of the oldest institution in Northeast India under CBCNEI. Ta nyade kuthsi sü tarübai, infrastructure sü tarübai, anbü sü tarübai, nyitsarü lümlong sü tarübai. Still we are contributing. Chüturu mah do, truduru mah do. Hütsüeko that is what we call preaching. Ko hütsüba tsü is a relational. Ko ihsa chingkidaba tsü tsili. Hütsüeko. Nü khiba ko nü khaila dikehro. Ko nü dikehba ko nü ade sü khai jingcho soro. Hütsüba tsü chünye ihsa application, life application ba tsü khütang atongde. Tsingrangba-nü abi yuchirüba müwajüng. ihnü nührü te